Apwoyo rini ka mo keken ma itye ka neno iye Wan Luo Television. Nyati Felix Ochola kit me kare ducu wanywako lok madongo ma nongo tye ka timme botwa i kumalo me Uganda. Dong pola kare wan wanywako kwedwu lok ma gudo kom lwak i Luo kabedo mapat pat. Tini bene aye wamito keli lok madongo. I kine, wamito neno coko koko pa lwak ma i te dero ma lubbe ki peko ma obong tyen dyang pa Balalo obolo i ngom pa dano ma i Acholi, Lango ki Karamoja kacel ki West Nile. Dong tin eni wa niang ni ludito madongo mapat pat gubedo ka coko koko man. Pi meno, wek akwany kare ajol lumemba ma tin atye kwedgi bota kakany. Abicako ki ladit Jero OO Abuka ma tye won kom me District Land Board me Nwoya District. Ladit Jero apwoyo bino. Apwoyo tutwal, apwoyo lunen cinema. An en meno an Jero Abuka eno, atye i kin jo ma gitye ka miyo kwed me niang kit ma Balalo oo kwede kany, ngo ma gitye ka timone. Kono ngo myero gitim igi ki tam pa lwak? Apwoyowu tutwal. I ngete ka kenyo bene atye ki lapilida madit pa lwak me Gulu City, man ladit ladwar Walter Okidi. Apwoyo tutwal bino Council. Apwoyo Felix, apwoyo wun dano weng ma tye ka nenowa ki winyowa cawa ni. An apwoyo me bedo kany tin wek wanywak tam Dok waneno kit me konyo lwak i lok mubino-ni. Apwoyo matek. Kakare, kit ma iwinyo kwede awaco ni i acakki cabit ma okato wabedo ka neno koko mapol ma dano obedo ka kelone i lok kom balalo. Dong omiyo lutela madongo i rwom mapat pat nicakke ki i kom lucwen moko cik ma i Acholi, Lango ki Teso, I mean Lango ki Karamoja kacel ki West Nile, ki ludito calo wegi kom LC abic, RDCs ki ludito mapat pat gubedo i kin dul ma obedo ka coko koko pa dano ki i te dero. Koko-ni eni lubbe ki rukca ma President yam ocwalo i gin ma kilwongo ni Executive Order me adek ma kibedo ka miyone ma lubbe ki koko mapat pat ma dano ocwalo bene bote. Dong, tye nongo mito niang pingo ladit lobo tye ka mito koko-ni eni kicok ocit bot en ki dong ngo ma tye ka timme. Wek acak cut ki bot lamemba acel ma obedo i kin dul ma tye ka wot i kin piny ka coko koko man, ladit Jero. Kitittiwa ngo kikome ma wabedo ka timone pi cabit ma okato-ni bot Roy Acholi kakany. Lokke ocakke nining? Angagi ma tye ka timo en kwed-ti eni? Ki dong tye ka kwedone i kom angagi? Tii ki dakika ma romo angwen me tittiwa wek waniang matut i kom lokki. Me acakkine, omyero atamo ni myero awac kuman ni i kare ma President Museveni ocito i bar alegi, i kare ma en ocito kunnu, kiweko Chairman me Acholi Parliamentary Group macalo Honourable Anthony Akol nongo myero en obed kakany ento tic pud omake manok. En ocito ci tito peko pa Acholi wa i nino ca ma wan obedo i bar ka jolo ladit Mao ni bene en bene otito en peko acel-lu pa Acholi ci owacce ni ki ladit Museveni ni peko ma wan watye kwede mukwongo peko pa Balalo ki ngo ma Balalo tye ka kelone. Meno peko madit. Peko me namba aryo, peko me makar ma otong makar tye ka kelone botwa. Peko me namba adek obedo peko pa Koromojo. Ki dong me namba angwen lok me apar. En aye peko madit ma kombeddi tye Acholi tye ka neno macalo pekogi. Ki dong ma luli wiye weng lok me dyangi pa Acholi ma myero kicul. Ci i kare ma kiketo bot ladit lobo, awinyo, an pe abedo kunnu, ni en owacce ni, En ma icito i bar alegi nino icito pi lok me dyang, me gine, lok me, me gine, dyang ma, ma kare mo jo gitye ka kwalone ki bot Acholi. Ento ibetiyo i peko mukene ma ladit chairman me APG oketo. Ci bene pe okato cabit aryo, President dong obino ki cik. Ma an pe alwongo ni rukca, pien rukca meno te lokke ni permission. Okati ki cik ma kilwongo ni Executive Order namba adek, ma oloko pi jami adek. Oloko nongo ni balalo myero gua o nicakke nino dwe 30 me dwe me abicel dong gubed peke. Oloko lok pa makar, ento me makar pe kimedo miyo ninone, dong meno me ocakke curucuru i nino ma kikelo kwede ki ngo? Ki cik enoni. Ki dong oloko lok akot mojong bene ni omyero kicak keto wa LDU coyo gi eko timo ngo weng cucut pa balalo ma eno kwat dyang ma giwoto labongo twero giwoto ki wii gi giyelo dano ikin gang megi mere kimiyo ni nino 30 me dwe me abicel ka dong otum nongo myero gubed peke. Ki kunnu lumemba me parliament dok gubino i Gulu University ka ma onongo kitye ka keto iye meeting ka niang ngo ma omiyo kony ma naka ikwongo imiyo i nge mony i Acholi pe tye ka nen madii i kom dano. Kono onongo sub acel, aryo, adek, angwen. PRDP, i kom nuti, i kom jami weng program ma kibedo ka kelone. Kitamo ni cente ocito kwede kong kipenye keken. Ci i nino eno kinongo ni lumemba me parliament onongo gitye i meeting me PDM i Gulu kakany. Ci kigoyo cim ki chairman me Acholi Parliamentary Group. Kiwaco ni in ba ka awinyo wun tye around wai wan watye waco ni wan watye i meeting i Gulu University kany ka onongo twere kong ibin dong iwiny kong meeting. Onguko bene minista mogo ma a ki i Lango, ma a ki i Acholi, member me parliament weng ma giromo ni gucito ci cok member me parliament abongwen gucito i Gulu University kunu. I kare ma guo kunnu, kiwaco lok dong tye. Kit lok dong tye ni, kinongo bene ni executive order, cik ma president ongolo mukati kwede, ngat atye ngeyo kit ma myero kiti kwede pe. Keya aye kono myero otim, keya bene pe ngeyo, pe tye ki kit yo mo me tiyone. RDC bene pe gingeyo kit ma myero gicak kwede. Polic bene pe ngeyo kit ma myero gicak kwede. Ci kiwek wun joni. Nino dwe 30 me dwe me abicel cok romo. President owaco ni nino dwe gire ka oromo ba jo dong obed lok adyo myero dong ecob. I ngeye dong giwaco pe wun dong ma macalo lumemba me parliament nga ma ngat ma telo wiwu bedo minister me gender, labour ki social development Betty Amongi. Wun dong pe wuciti wucinyam lok-ki i working group ma mewu pien jo okene gucito i district ki district ki district. Lumemba me parliament giwaco wa kong dong wucinyam lok pa president ni wek ginen kit ma gibitiyo kwede. Ci wubin wutit ki lwak ngo ma executive order ni tere tye kumeno. Bedo nining? Wunong lapilida mo bene okonywu. Ka man tye i kinwu dong wutugi cako me tic acaka. I ngeye, jo-ni gucito gunyamo lokgi, gubino i ceng cabit ma dong gitye ka tito ngo ma gin ginyamo. Gitye ka tito ki dano RDC, LC5, Production Officer, Kono ngagi? Dano weng muponge gitye ka tito ngo ma executive order ni obedo. Ma eno ni obedo nino 23 me dwe me abic. Nongo dong executive order dong nongo dwe acel keken. Ci ma dano weng guweko wu wu giri ka atera kuman, jo okene ocako miyo tam. Kiwacci un ka dong tam pa president eni ba ci omyero kiti iye lokke cucut. Ento kibitiyo i lokke ni ba. Jo okene okelo tam ni wunen kong ma tye ada ngom mukene ma dano gucato ki mulalu rom aroma ki yen ma dano gucato ki lugine lutong makar. Mulalu mukene owilo ngom ma tye ki title ma wegi title eni bene ye ni kiwilo ki botgi pe kibwurogi abwura. Centene gutiyo me konyogi. Kodi mulalu eno mono bene kiryemo kece dong mere mulalu mo keken obino kany ci kiryemo ci koni dok pe cale pe kelo ayela i kom dano pien kadi wa wan Acholi mukene ki Langi mukene ki lu West Nile mukene watye bene ki ngomwa ma wawilo matir i lobo loka mukene wawilo i Jinja mukene wawilo ka mukene dong ka koni kicako Acholi mukene macalo tye i Acholi Quarter Kasese gi kor Walukuba Jinja gi ma guwilo ngomgi pi tic a gutiyo kwede kunnu ci gunongo ni pe dong koni bikelo ayela. Kigwenyo tamme, gwenyo tamme wek pe. Ka twere, kong kiwac ki president ni tye jo mukene nen calo ma pe guburo dano, tye jo mukene nen calo ma guwoto i yo matir, ki tye moni mere ma lukwo ma bene pe guwilo ngom ma gitiko wot i kor luwedigi, mukene gitiyo ki waraga pa luwedigi me kelo dyangi, mukene ticgi kwalo wa dyang, mukene dyangi gicito i yelo poto adano. President bene owaco ni kiket cengenge pe guketo gin wot ata. Jo nene bene tye meno me jo myero gucak ngwec con. Ci i kare ma dano guryeyo lok koko ni weng kiwaco now gin ma dong myero kitim eni ni joni eni dong kong kiket komiti mo ongi lokke. Kiwaco ka twere kong iwac ki president ni wanongo ni mulalo mukene bene ka kiryemo nongo kitimo bal i komgi. Jo okene waco ni mukene me ada myero kiryemo cutcut. Oweko ada president owaco ka kumeno ma dok ocoyo waraga me aryo ni ka kumeno ba ci dong an amiyo nino 30 me dwe me abongwen. Odiro kare anyim. Wunen dong niya ni loko weng me mulalo kityeko. Kikella mulalo mene ma pe ki waraga, mene mubwuro dano abwura, mene ma pe owilo ngom omyero oa. Man muwilo ngom-mi bene ka owilo ngom pa kominiti calo olet dyanggi, calo tim dwargi-ni, ento bene pe owilo ngom pien ngom eno aye acholi ngom kwaro ma kaka aye gwoko. Ma enoni ka en wek en ewilo omyero bene oa. Onyo jo ma en owilo ki botgi ni mono lukwo myero odwok cente pa jone ento gudoki. Ento ka inen ngat mo ma tye ki title-le gire ma en ocito ocato ki mulalo, en dok iromo niang lokke. Pien ma en onongo Acholi ma gire otamo ni en ecati engomme woko bot mulalo. Oweko ada wan wacako tic. Wabedo i meeting ka neno kit ma myero wati kwede. Watye wa ki waraga ma wacoyo peny mo wabipenyo ki wegi ngom ki peny mo wabipenyo ki mulalo kit ma en onongo ki ngom. Ka onongo ki bot Okidi, omera wa Okidi, iye ni nyen onongo ngom ki boti? Iwaco yes, onongo ki bota. Wek ee, in ko dong ma iwaco onongo ki boti ni, in ngom eni inongo ki kwene? Ni ngom akwara, ngom me gangwa. Ni itye ki waraga mo ma nyuto ni Kwarogi ki mamanigi ki wurugi owaco ni myero icat ngom macalo wun lu family member nyo ka megi ki dakoni ki litinoni itye ki waraga enoni ka ugamo ni weng iket waragane inyuti pole dong ka dong ipenyogi dong gineni calo mutoka ma kipaki pe dong gamo gin mo keken ma waya wabitero lokke bot komiti ka dong guwaco ni dano cat eni kikwero ci komiti gunge lokke so wan gin ma wabitimo eni me coko kit ma mulalo onongo kwede ki ngom ngat ca ma weko en ecato ki mulalo ka oye oweko wa ceng tin ma wan owoto ni wanongo ni mulalo mo mudonyo tetek i Acholi peke Acholi moni otelo nyime Acholi moni ocung ingeye Acholi moni tye ocung ka wiye. Ma tye wa ada an aye akelo gitye. Dok bene wawinyo ni i ngom ma nene dong gamente oculo woko pi Madivani, ni ngom ma kiculo pi Madivani ni tye jo moni tye ka waco ki Mulalo ni yani Madivani kong wubino awe i nge mwaka 15 nyo mwaka 10. Wun kong ka wumina ka itye ki dyang calo 200 ni bin ikwa gini miya mini milion 10 nyo 15 ci dong wan wungeyo tyeko lokke. Ma eni bene tye ka timme. Jo okene ma yam gunongo taitol, jo okene tye ka waco ni a jo onongo taitol goba goba eni ngomwa, gutingo balala guketo i ngom ma tye ki taitol. Inongo guketo cinggi ma dong wango i aloyo weng LC1, LC2, LC3 mogo inongo Wagiso gitye ka keto cinggi. Iloko gin ma pire tek ene executive order atamo council ko dok ipo wiya pien wiya po i TV kany wan oloko lok executive order ka ipo wiwa kong manonok executive order obedo gin ango? Lok me executive order tye kuman, ka ineno pen cik madit ka ma iketo lok kom presidency, Ryeyo twero mapat pat ma president tye kwede ento ki i kingi namba aryo curane aryo en i kin cik pen cik cani ma mako lok kom president waco ni executive authority tye vested in the president. Executive authority tyen lokke ni en ngat moni ma tye i opic enoni. Pen cik mine twero me golo kit oda mo keken nyo keto gin mo i tic ma en tamo ki iye kene ni eni ber pi lobo Uganda. Ma pe kong kuro ni kicwalo i parliament gutim approval nyo kicwal kong kwene, en timo oko yako dong lacen goyo report i parliament. En aye gin ma executive authority timo eno. Dong ka ngat tye ki executive authority macalo president me Uganda, En twerone kong me acel wek apok wiye kuman, twerone en pe romo kobone bot vice president. En myero otim en kikome, vice president pe timo, acting president pe timo, ngat a tye deputy president pe timo, en kene aye executive authority tye i kome ma myero en oti ki twero enoni. Dong twero enoni ka en ogolo cimo ni ngatigi otim gin onyo ngat otim gin onyo kimito ni etim kuman miyo bene karene ma dano weng myero gulubi. Dong executive authority kumeno ka in ineno mot wang apol bino cimo naka ngagi ma myero guti ketgi ene ni tic. Ma naka this, this order ene namba adek-ki ma naka nen ladit jero waco pire bene ocimo ka kit angagi ma myero gutim ngo. Ento ka in ineno tye i tere piny, i tere me agikki ocimo ni angagi ma myero gutim ngo tye ka kenyo. Ento i kare ma okatti jo mukene obedo waco ni aa wan pe waniang gini maber ni anga aye myero gutim gini. Gini tye ka ineno i te cik eni cit at the bottom the last line ocimo angagi ma myero otim something. Ineno? Tye, ento gin aye dano mukene pien nongo guniang bene ento onongo gitye i kong aye. Jo ma myero gutim gin-ni gilworo timone onongo. Kakare. Nano ladit Jero, wun dong wuwoto cabit acel, nongo wupenyo bene cabit acel kit ma kimiyo kwede, wek kong waniang ka tic otum maber, pien ingeyo ka an atye ka neno Acholi, Acholi tye Acholi ma malo, Acholi ma piny, agago kodi tung i wolgi, icito tung i lamwoo ki tung i dog pala bek kuca, ibino tung i nwoya kany i dog purong, tic otumo weng, ka tum ci tum cabit acel, ka pe tum, tam ango ma dong itye kwede? Ticce eni, wan pe wawoto i dye lum, pien kadi kiwoto i dye lum keken, romo tero gin dwe abongwen. Ladit mo owacowa ka tyak ni, Latinna, i ngom man ma kimiyo ki Madivani-ni, kan iye ni lori ocito imito lori 120 ka wek oting mulalo ki kun otyeki. Meno pud kunu keken ba. Mulalo mukene tye i Acwarani. So i Acholi wanongo kec ni i Lamwongo gitye ento ginok. I Pader gitye, pole odure i kwene i Acwarani kany. Ineno? Dong miyo ni dong tye ka eh i Amuru ki i Nwoya. I Amuru pole tye i Lakang ka ca Kololo en i ngom Amarivani ki odok i kwica ni ki dong i Okidi kaka en oroko ki tunga ka eni. Okidi North ki Okidi South i gine ka eni-ni ma mukene gituc ki tung pa Tiko Tyak ki kwica cito ki tung pa Laro dok kwede boda me Sudan kenyo dong headquarter i Nwoya tye tung Obira tye tung Arana tye tung Nyamukino gudure kunnu. Polle gitye en i ngom ma naka yang Aswalo Lin Game Reserve ki i Nwoya, ngom ma naka yang Control Hunting Area i Mekilak ki i Amuru, ki ngom ma naka yang obedo tim dwar ki olet i gine ka i, i Okidi ka ka i, ma pol dano onongo nok iye. En i pol litino awobe gwaro me Mulalo calo wai aa nongo latin awobi mwaka pyerangwen ngom ma tye eka 900 en amiyo ki Mulalo, en amiyo ki Mulalo. Ci dano obedo ka cato gin enoni woko kare laling aling laling aling ni ngomgi. Wacito wa ci nongo bene ni district macalo Amuru bene gubedo ka mino free hold title i ngom ma kite eno. Dong enoni nongo dong lokke me dok ite calo kene nongo wa i court ka ce ada ka kimiyo me kakare bene ayela mo pe. Ineno we. Ka bene kimiyo marac bene lokke kibici nene kunu pien mulalo muwili owilo free hold title. Ineno we. So, title ngom mukene tye ma ngo wanongo ni kiwile ki title, tye ki title. Ento ngom mukene dano ocito omuko man gumiyo ki balalo pe wa ki title. Ento gin na dong weko mulalo wa gupenyo wa be wa ni now wan dong otim ngo ka wamito wilo ngom? Kiwaco wa ni wabin walub lutela, walubo LC1, Rwot Kweri, LC2, LC3 ma ca okene wa o wa bot RDC. Mukene wa o wa bot kono gene kancila. Koro wa o wa gene Ma bene wa nyingi mukene ki signature gi tye i kine wa kany. Ci man dong ngo ma wan dong otim ka wek wanong ngo? Wan wa eni dong ba pe dong tic wa twal. Wan omyero wa wangi pien ki waci wa ni wanwongo councilor wa ni man ngom eni ko ma John ca wa gi cato ni megi ke pe megi. Mukene wa a ngom ada pa John ni. Ento mogo inongo ni awobi acel ki kin wan adek eni ocato owilo pikipiki oringo bino i town. Oweko lu family member mine matidi mine maditte. Gitye ka daa ki mulalo. Mulalo weng en dong iwinyo. Wanongo bene LC macon me atyak nyo ni obedo dano ma pol cat nongo en cinge cinge oketo iye nyinge Baguma nyinge tye iye. Wanongo awobi acel ma ticce tye wa ki ngom i Nwoya, tye ki ngom i Amuru, tye ki ngom wa pa Dee, tye ki ka weng ki ngom ento weng en lacat ngom ki mulalo bene pole kati ki freehold title. Ento bene wanongo tye nyeri eno woto ka weng ma i kare ma mulalo obedo kenyo en dong obedo mot mulalo mo bino an aye acato ki eni eni dok bino an acato ki wajani in adada in icako bedo ki ngom mo ka weng ma nining bene ada ni onongo title nining ci en gin mukene ma watye neno calo verification amito awac kakany ni wan pe watye ka ngolo ki lok mo koni mulalo eni oa koni mulalo eni pe oa koni ngom eni pa mulalo nyo ngom eni pa coli. Wan pud watye ka neno ngo mubedo ka timme ka wabikwanyo wabitero i meeting ma mwa pien kopi me waraga wa me contract wa me gine wa me gine wa me kilwongo ni agreement kopi ne weng tye botwa. Dong gin ma wan wabitimo en me cito ka bedo piny me neno ni na ka ngom mutimme kuman dong kitero lokke nining ci wacwalo bot jo ma myero gutam tam gin eni weng myero otimme ma nino 30. me dwe me abongwen pud pe otum. Ineno we? Wek ka iryemo joni kiryemgi nongo i yo matir. Now, um, wek abin bot Kaso. Kaso kineno cabit ma jone gulego, ma acel kiminigi cabit acel, awinyo dok kimedo cabit aryo. Kare eni romo kwedo lok ma jone tye ka kwedone-ni, kece mitte ni kimed kare makato. Ki boti ineno calo joni ki kwedgi-ni gukwed lokke okato o i lok ango? Pien wawinyo ripot tye mapol. Balalo, jo okene waco ni giwoto wa ki muduku. Jo okene waco balalo bene gitye giwoto wa ki GPS me pimo ngom mogo, ngo ma tye kwene te ngom ngo. Ento gicito giwilo. Jo okene waco balalo-ni bene gitye jo ma gikelo i yo mapat pat. Jo okene waco lubega. Itamo ni kikwed lok ango ki dong karene obed kare ma rom mene ba tic pa jerogi gin ki akol ki timme-ni? Ka itama, nino mudong pe romo. Pe romo me kwedo gin otyekone pien i lok kom kwedo gin-ni me wek in inge ni mulalo mono odonyo maber nyo marac myero ke ikwed lok kom title ka ngom eno-ni. Ci i kare ma jo-ni tye kwede-ni pe giromo kwedo lok ka ngom eni tyeko pien myero kong ci inen ni ngat okelo mulalo-ni ngate mono won ngom ada ene kadi won ngom onongo twero ki bot jo mukene nyo pe onyo en odonyo te teko nyo nini onyo ka oburo dano onyo owoto ki muduku nyo pe. Lok ka muduku bene gin bineno pien an angeyo gin bene dong onongo ka moni ni i kin jo mogo mudonyo kunu-ni wi muduku tye iye ma gin muduku megi-ni muduku pa gamente ba ento en bene odonyo kunu oketo dyange kunu ci ka en cito ka limo dyange pe woto ki muduku ee wegi muduku nongo tye gitye kunu so yenyone en ni dong ka iwaco imi jo otim cabit acel keken pe twero golone ducu. Gin-ni mukene dong camo kong gin ka ma gubedo wa iye-ni, ka onongo ni mukene pe otum ci kong gudok loka kicak kwedogi ki loka kuca. Pien ka presidential order ni obino kimito kiket i tic ci kong dong iketo i tic wek kong loko mukene kityeko lacen ka peya okwedde otum kiwek gukato kulu loka kulu kuca ya dong icak kwede ki acel acel. Ayo. Wiye wiye woko winy ni Balal obino botwa i botwa i kumalo me Uganda kany i kine ka mwaka 26 28. Dong pweny ma okato kwede cabit eni ma okato ni alange ni wiye wiye dong okati ki gin mo. Ngo ma oniang i kom Balalo? Balalo ni anga-gi? Gua ki kwene? Gudonyo kany nining? Giloko leb ngo? Gicamo dek ngo? Gicamo malakwang wa ni? Gikonye kwene? Di lum kece coron calo megwa ni? Joni gubedo nining? Ibingene ni eni Balalo onyo eni pe Balalo? Wabiniang nining? Gin otimme ene nino ca wabedo ka cwalo. Kilwongo ni Mid-term Report ci ma Honourable Akol oa ka tito obedo purongo kikelo Ministers David Muhoozi, Nabakoba, kikelo Brad Rwamirama, kikelo Babalanda, Onek Hillary bene obedo tye, Ladit Adwar bene obedo tye. Ma Akol obino owacce ni pien wan ki botwa wawaco ki gin wa ni wan macalo Acholi ma Mulalo tek ki laloka mo ongolo Karuma ma tye ka lubo kor dyang kelo latin dyang acel keken dong Mulalo kono in i Munyoro ko in i Muganda ko in i Nyankole ko in i Nyarwanda in dong i Mulalo. Gin okeco minista gine Nabakoba okeco wa ma en wan tye ka kelo gine poko kaka we pe poko kaka. Watye okeco kom akola akola wa niang ba honourable minister an atye ka weche tam pa lwak kit Acholi neno kwede. Ladit president ki executive order ne owacce ni Mulalo en aye kodi jo moni ma a ki Congo, a ki Rwanda, Northern Tanzania ki Ankole ki tung Bunyoro bene. Joni eni giwoto i kabedo kuman kuman gicito anyim anyim ma gikwayo dyangi ento gin tye ka turo cik pe gilubo kit cik mo keken. Dyangi gibalo wa poto pa dano, dyangi gibalo jami pa dano, gin pe tye ki cel mugengogi, gin woto me wot mo keken ca mo keken kit aye gumito ento gilubo mere kor dyangigi aye. Ka gucamo lum tum gicito anyim. Jo-ni en otyeko woto meno ni wet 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 ki dyanggi, en i mulalo. Bene kaka kadi in Acholi ma iwoto kumeno bene idoko mulalo, kadi in Nyankole ma iwoto meno idoko mulalo, tekke dong kwoni en aye dyang ki ringo i kor dyang, en aye balalo. Ineno? Now, kwed ma wukwedo kwede wi ati, dako mo tye penyo, tye penyo tutwalle balalo, tye penyo ki lok ango? Ki dong wan ma botwa lelo te dero, ipenyo gin ka wii po lapeny mo ma cecek, twero myero waniang. An atemo ni wacci gin ka wan ocito wabedo nongo dano obedo i nim ci wan owaco ni ngat acel acel orud karatac ci owengo oketo i fail. Ka in ibino wa in kono ni an nyinga ngadi dong. An nyinga Zera Bwoka. Ngo ko dong ma myero kitim? Ni ah, akelo karataca ni kingi. In Zera Bwoka ni itye itye ki ngom kany? Ni atye ki ngom. Eka ma romo adi? 450. Iwilo kono ciling adi? Awilo ciling 350,000 eka acel acel. 350 eka acel acel. Iwilo bot anga? Ni awilo bot ladwar. Kuman ko, ni kono ikel karatac ne wanen. Wacako neno karatac, kekel identity card kong wanen. Identity card nyuto ni en la Uganda. Pe tye mo ma wanongo ni tye ki identity card me Rwanda. Weng tye ki identity card me Uganda. Cik be waco ni la Uganda mo romo wilo ngom ka mo keken. Wan odwogo bot ladwan ladwar iye ni ngom-mi kiwilo ki boti? En wa aye do. Man ko icato mukene ocako wa iya mono wa en onongo gitye ki tipo pye dano mutongo gangi 78 gimito guro lyel ocato iye ngom eka 350. Mukene kono aculo ki kwan mukene iwaci ko iculo ciling adi? Ka ma kiyiko iye en tipo-ni bene kicato. Ento pole wanongo ni i gangigi kikome ma gin tye iye-ni joni pe gucato. Kicato en ka ma yang tim dwar, ka ma yang game reserve, ka ma yam control hunting area, eni kitye ka catone. Ka ma yam olet, ka ilwongo dong olet pa min Zero nyo olet pa min Felix, ci dong kitino pa Felix dong waco ni dong ngomgi, ngom kwaro eno dong myero kitye cato. Polgi tye o ki gangigi ni weng, dok wa naka yang con ma wan odongo ni, wa mamana ki kwaragi pe pe tye ngat mo ma onongo tye ki ngom ne eka 100, kadi wa i goba kenyo. Tim mere onongo tye ma iye tye twolo, ma kidwaro adwara nyo ka dano odak ci idak icito ka moni, mogo bene tiyo ki ngom eka apar nyo aboro keken. Ento man kitino awobe me mwaka 90 tye ka cato eka 700. Ngom en inongo ki kwene? Ineno we? Latin Jero, gin ma myero niang ene, ingeyo, wawinyo ripot bene waco ni pol jo eni ka guwilo ngom, en balalo lukwat eni, ka guwilo ngom pe girii cabit acel, cabit aryo dong gitye ki land title. Ento jo me te dero kany mogo mwaka 15, mwaka 20 pud peke wa ki land title me ngom me ma tye kwede ka gwokone ni. Jo ni tye ki karatac ango, ki ker ango ma dok ginongo land title oyoto yot tutwal ma dong pe kal. Gin eni awaco mere ajwi ni nongo land title mito ciling. Nongo land title pe nonge nono pien land title tutwalle gin ma dong tero cente loyo weng en aye survey. Ka in itye ki eka 500 Ca okene survey ki nongo wa dit plan tero wa i ciling mogo 5,500,000. Lakin gang kany jami kom ngomme ni en tye ki eka 500. Ka iwek kel 5,000,000 wek kici pimi gine, kici pimi ngommi. Kadi 3,000,000 pe obinongo. Onyo ka area land committee obino owaci ni me cito ka ngiyo ngommi me cake ki sub county. Pien area land committee ngat aculo mucara gi pe. Ci giweko wamito ciling 300,000 nyo 450,000 wek waci ngi ngommi. Inongo lakin gang bwoto en i Acholi keken pi can ma watye kwede. Ento ka mulalo dano ma romo wilo ngom i 300,000,000, ciling 300,000,000 culo pi wilo ngom. Mogo nongo centene dok odong dok mogo dong 400,000,000 mukene nyo bilion. Centene 300,000 wek ici ngi ngomme-ni. Pe yene. Aya, cente me cito ka ka surveying. Ka surveyor owaco ni aa tic eni weng wek owe deed plan, an aromo miyone gine, amina wunu 5.5 million. Kwany cente eni bicoyo. Aya, nongo actually wan ki canwa ni, nongo pud watye ka yele, in icako waco ya jo ni, amiyo application na bot zero ki do, ma naka yang title pe bino. In bene mogo district land board owaco ni, waye ni in dong watimo approving in igam kwany 100,000 iter gulu i MZO office wek imini instruction survey nong 100,000 ojeko ka dok ingeye kadi inongo 100,000 icito bot surveyor awaci ni 5.5 million pe ingeyo wa ngo ma myero itim eno ni aye ka ma inongo ni mulalo gire ka dong owilo title ni obino be mogo nongo mulalo dong nongo ladwaro tye ki title gamo ma title cito loko ma nyinge ki gulu bene. Man enoni bene pe tero nino angwen loko nying, pien onongo Acholi aye ocate. Lanenwa, wabicito i yweyo manok ka wadwogo cen ka medde ki lokki. Ento ma pire tekke, lokki pe watye ka kok i kom ngatti mo ni en aye okelo balalo, nyo watye ka koko ngat mo pi cato ngom, ento watye ka neno yo ango ma myero watyek kwede pekone-ni. Wacito i yweyo manok ka wadwogo cen, itye ka neno Wan Luo TV i wang oo pa kaka.